рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жастар жылы қарсаңында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне арналған «Мен жастарға сенемін» патриоттық форумына шақырамыз. «Менің өз елімнің инновациялық дамуына қосқан нақты үлесім» атты инновациялық жобалар байқауына қатыс. Қазақстанның гүлдену үшін не істей алатындығын туралы эссе жаз. Азаматтық қағидаңды айғақтайтын жалынды жыр және ән жолда. Форумға қатысқын келсе, жұмыстарыңды 10-шы қарашаға дейін kaznu.kmo@gmail.com поштасына жібер. Жүлдеге үміткер атанып, осы жылдың 28-ші қарашасында өтетін гала-форумға шақырту ал. Ұйымдастырушылары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Жандану әлемі қоры, Жасадан жастар қанаты және Алматы қаласы әкімдігі. Форум туралы толығырақ www.kaznu.kz сайтында.